Good day! So, adi kita yan may ano ba ini din he? Palo, tiga to ngayon balik kita ha RTR Medical Foundation College kay magbubutang kita ditohin inisuga. Katapos lumat ka kita kay dumiretso kita kadto ha Asian. So adi na kita dito may Asian. Makakadto kita dito ha 6th floor dito ha rooftop kay ato tad sit up agad kagaan. Hagdan la pagod makakasaka ko pala din he. Also adi na kami dito ha 6th floor nag-andam na kay may daniran yan pageant makita kita niyan itong mga gwapo. Gwapo, di ra gwapo. Gusto ko mga maghusay. Tuwang-tuwa. So malipayon pati na akong mga upod kay makakakita na luwat kami din mga maghusay, mga batan pang adi na. Wow! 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 Oh, gido, tulogan naman. So adi paspasan talay ni nga video kanon mga lalaki kay di rin kita di to type mga lalaki para makita sugod ay sir lugod kay type. Gikilig sir. Sir kagana dugod team kwan niya na aura. Congrats sir. So amo nito nga kabutangan hulton ta na lang nga para mga babae liwat iton mapasok kay kita liwat iton mga mata liwat kay bagainin mga linti. Bagainin ka ng bukaw nga mga mata kay nasiplat ko ni Odino. Gano. Korosa pati nga nita ko puduho diri na pero kay Roman in tawol pagkakakita pa lang tuod nga tawo. Odino. Gano mama. Log liwat it. Liwat. Ginoo ko, nagpapanulon kami ng mga laway ni namon ko andi di. Man, hala dito kay cowgirl nga. Ogoy! Hala, galiwat ito. Nakasiringawin ni nakupod. Dayin, exsend daw ha ako nitong nga tanan nga mga picture o mga video. Nga tanan hera nga 18. Mamay ka nga 18 ito kabugos. Sabi ko, agi daw, maabot nga ho ito, abot January timbaga pabuto-buto. Balit adi na. So nag-awarding na hera, hanera fashion kanan era subject aday ni diri gud ako maaram kun kanan ano basta nag-pageant dira. Pero mga maghusay talaga ngan mga gwapo. Pero diri kita gwapo ha. Kay babay tatot. Ay! Balit, thank you so much for watching.